Цхьаболу бусалба йижарий и тӀелетта духарш лелош, и мел долу дегӀ хьал тӀе а доккхий лелаш хуьлу. ТӀаккха иза хиджаб ю бохург бакъ дац, иза хиджаб ю бохург бакъ дац, иза бахьана ду. ТӀаккха цӀе ю иза, хиджабах цунна дисина хӀумма а дац, цӀе йоцург. И цундела иза сий дайар ду, иза хиджаб сий дайар ду, иза бусалбачу нехан духар сий дайар ду иза. Бусалбачу нехан духар хуьлуш дац, и хилла а дац, цӀан цкъа тӀелеттий, чекх са гушший, мел ю хӀума хьал тӀееккхиний хуьлуш дац и духар. И духар, зудчун духар тӀехьаьжча хьуна, цун дегӀ описать далур доцуш, цун дегӀах оценка ялур йоцуш хила дезаш ду духар, оцу зудчун духар. То есть шуьйра хила дезаш ду иза, чекх са гуш хила йиш йолуш дац иза, тӀелетта хила йиш йолуш дац иза. ТӀаккха иза яркий хила йиш йолуш дац иза. Иза бусалба йишин духар ду иза. Ша лелалла лелош хилча, «Я айюхаллазина аману, удхулу фиссилми каффатан», боху Дала Къуръан чохь. ХӀай, ийман диллина болу нах, шаьш дин чу богӀуш белахь, кхоччуш чу буьйлийша цу дин чу боху. Массо а хьаэцийша цу дин чуьра боху. Цхьадерг шайн лууш дерг хьаоьцуш, цхьадерг ца оьцуш. Цхьаболу бусалба йижарий хуьлу, бусалба йижарий бу бохуш лаьттачохь, краситься деш уьш хуьлу, селфиш гӀиттош уьш хуьлу, ну, каблук лелош уьш хуьлу, духиш детташ уьш хуьлу, тӀаккха юккъе духар леладо цара, дац. Цундела сий ма дайа цу духаре, сий ма дайа цу духаре, и духар бусалбачу нехан сифат ду иза, бусалбачу зударшийн сифат ду иза, бусалба йижарийн сифат ду иза. ТӀаккха шаьш лелош хилча, кхоччуш хьаэца боху АллахӀ Дала вайга: «Афатуъминуна би баъдил китаби ва такфуруна би баъд?» Цхьадолу долу хӀума хьаоьцуш, важа дӀатоттуш ма хилийша боху вайга жуьгташ санна. Жуьгтий хилла, иштта шайн дезарг хьаоьцуш, шайн ца дезачун тӀе пӀелг буьллуш дац.